Hello friends, chwng norokno teisa ani vlog o lamsogo, tini ni vlog kwtal o. Ang vlog rok khlai mengwi thangkha, somoi kwrwi ni bagwi. Tini ni vlog no norok ani vlog no puila ni simi paithak jora nai bagwi norok no koi o. Hinkhe tei nai tongdi ang norokno phunuknai ani babu ni vlog kisa khaima tongo. Hinkhe norok abono naina bagwi ta pokdi. Tei tabuk phano je comment khaiya hinkhe comment khaidi, subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi. Tei ano chubai tongdi, phaidi ang norokno kisisa phunuknai ani babuni, nai tongdi. Iko ani babu thuya, bo everyday no horo khe 12ta jora rok tongo, haiphano katok kabya, hinkhe bono ang aphuru video tisina rwkha ta. Bwsa bare bare khe hare hare khe tong tongo, nani bono yakung bo. Ma, thustui horo, haiphano katok kabya, haino tong tai ko, bono mwrwng ma tong ta. Tabukhe khinai, khibui tongkha. Tamo se khi kuplu plu, ani babu khi kuplu plu, khi huna ta tabuk de babu. Khimang khimang na bagwi no bini tihai paijaknai, hujaknai. Tin charta packet ma paikha, paikha. Aboni khi rok mang tangwi ma tongo. Boyos thangma hai thango. Je ase ase khe saimano no jotono. Mwkhang rok kisa hui kwlana. Bono bini kolom tihai rok wng tongdi, mukhi hai rok, chamai rok. Tabuk khe mokai salo tukuri baikha, tukuri khe bus khe tongthokjak no hadi ko. Di tukuri baikha ri sumung bwsa bale bale hi ma. Nai belok su bini aswk khe no khwlai kolo. Tabuk khe rawi rikha. Bekhai tukugwi aram nang tongkha. Ani baba ni khangara jon, abo. Bo khe jon phata phulwi twi, kajol phulwi twi ani mang hino jon se bo achai phuru tong. Tukuri baiwi thanda kai ko boting tong ta. Khua, khua kai salo. Tung phla jam khe bo tong maya kwchangma hwnkhe jesukun tukui toni kabya. Tamo khaya cha, ano khe bui khalduri tong. Ang khalam se nung khalduri hinkhe. Bwkhwnai rok phano kha tongma somoi gari khai, bwkhwnai rok koi thangbai kha. Khaju da khana ne? Khaju. A khaju sosongo bo. Ani khwnai bara khaju songo ba. Ayo, aya. Sokano? Sogo hwnkhe tok khaimano. Sido? Sosongo. Nwng kha rwngba? Ang da khaju. Khaju da. Bwrwi kha khe bo. Ano khwnai khali khaju boi ko. Khaju. Khaju. Iko. Khaju. Asi khaju ko. Tabuk khe ano khali bai khe bo sajagwi tongwi khai iko. Bo khe sra lipstick rok phulwi, chulmai rok borwi sajak mansugo mo. Sajak tongwi kha ta. Ma, iko bo nuhur tong ta ang tisamani, ang khe khogwi tisai tong hai phano bo nuhuri kha ta. Hinkhe bini nana bai kok salai tong. Iko watwi wai tongo sini kisa kisa iko nokha kosom wngwi. Takhai khe kwthwng. Ang thwina bagwi se